Enak banget nah. Kita kerokin ah sama bocah ah. Nah. Serang, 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 serang. Ayo, ayo, terus. Assalamualaikum. Salam. Siapa ya? Oh men, Eh, lu men. Ngapa men? nggak enak banget badan ini, ngeri angin gue nih. Gak enak badan. Pan iya pada meluang badan gua. Ya udah duduk dulu situ. Main emang lu, apa pada meluang gitu? Gawe tadi gua di kebun. Gawe apa? Macul. Macul. Kita bang macul pada meluang. Ya, sambat kali. Ngomong-ngomong dua halaman ini meja. Kenapa? Tuh, udah beratak. Eh, itu tadi bocah pada nyabak ke rumah. Ada isinya itu. Coba ke lu lomak tuh. Coba. Ada ya. Set. Nah, bungkusannya doang. Itu masih ada sisa orson 3 gelas lagi. Doyan lu orson? Badan lu yang begitu gua harus minum es. Kali ge bisa waras lu tuh minum orson. Harus kagak, jengkang iya. Ngomong lu bisa ngerokin nggak? Ngerokin. Iya. Bisa. Terus kalau gua ngerokin apa yang mau dikerokin? Lu jadi ngomong deket, mau nggak lu ngerokin? Mau, cuman kuat nggak gua kerokin ini? Udah jadi ngomong kayak ngerokinnya. Yaudah, gua ambil kerokannya dulu. Nah, ini ada minyak nih. Buat ngerokin si Omen pakai minyak gas goreng jengkol nih. Kagak ada gobangan, adanya sendok. Lebay ini mah jadi ilokan orang waras pakai sendok. Ampuh nih pakai sendok nih. Lah udah masih keredong baik. Buka baju lu. Ya, tahan. Pakai apa sih lu? Sakit banget. Apa? Rokin. Sakit banget ini. Set pakai Kenapa sih? sendok. Lah, itu orang dulu mah pakai itu, pakai sendok. Pantesan sakit banget badan gua. Sendok orang beneran ge. Lah ampuh ini ge. Tuh lihat apa merah itu tuh merah tuh. Lah, Udah lanjut dah. bener nih. Pada nggak ada. Nah, tahan. Aduh. Waduh. Pelan-pelan sakit banget ini. Ini kulit kayak tripek tipis men sih men. Alah, si Muhammad sendirian bae di ini ya. Coba ya, samperin. Salam. Lah teh sendirian bae. Sendirian bae dari tadi. Lah emang temannya pada kemana? Lah mendewekan banget nggak ada siapa-siapa. Boleh duduk ini. Lah duduknya tuh. Duduk, duduk. Ingat si Omen teh. Kagak. Lah, bocah kemana ya? Saya nyari. Ada yang lewat. Tadi nanya di depan, udah anclang-onclong gak ketemu-temu. Emang gak kemari teh? Enggak, dari tadi juga nggak ada siapa-siapa. Lah bocah kemana ya, Din? Emang lu nggak ada dari mana? Emang sudah nyariin dia, saya aku udah anclang-onclong kemana baik, kagak ketemu-temu. Nah, itu bocah kemana? Ngeselin amat ya. Yaudah teh, kita nyari Bang Omen dulu ya. Ya udah tuh dah. Iya, teteh sini sini diem diem sama nyamuk ya. Ya. Ayo teh ya, Iya. ambil dulu ya. Yuk. Ya. Tete. Iya. Lama banget deh ini ah ditungguinnya. Telepon aja kali ya. Kayak bocah lu aja Kalau dikerokin. sendok, orang pakai apa sendok? Yang biar waras ini pakai sendok. Ah, ini lu mana? Iya. Lah, kirain lu di sini, men. Sudah abang kita cari di sini. Set. Nyariin gua. Lah, gua ada perlu sama Ada, lu. ada. Lu sakit apa? Meriangin gua. Eh, buset. Woi, woi, pelan-pelan, woi. Men, Diem. tadi gua ngeliat si Mumun Hah? sendirian di depan. Lah iya. Lah serius. Kalau lu nggak percaya, ayo samperin. Gua mau nyariin lu. Het, udah apa ayo buruan ntar mah. Kurang percaya. Tar dulu. Lu yang bener. Lah beneran men, lu kok bohongan. Di mana ngeliat lu? Di depan warung Po Indun no, kalau nggak percaya mah dah. Lu lihat sendiri. Kalau gua Samperin dah. kalau gua bohongan gua ngapain sih nyamperin lu kemari? Kalau lu nggak percaya, ayo dah sono lu lihat dewekan Gi. Dulu, gua pakai baju dulu. Bisa ya. Mau kemana Bang Omen? Mau ke depan beli nasi goreng. Lah, kenapa balik lagi Bang? Dompet gua ketinggalan. Dasar Bang Omen. Mengapa deritaku tiada pernah berakhir? Sialan si Erwin, gua dibohongin. Awas. Bang, si Omen kalau sama si Mumun Romana apa ya? Gagas gogos ya? Iya, pantesan tadi pas dengar kata Mumun ya langsung pergi bae dia. Plastik. Mana men? Kagak bang, situ. Lu dari mana men? Di sono bang. Lu nguntel-nguntel plastik buat nembus beras men. Lu malam-malam nebus beras bang. Lah terus lu malam-malam mau kemana men? Bawa kantong plastik. Jadi pada nanya bae plastik buat apa genternya? Ngomong-ngomong pada mau kemana? Keren banget. Biasa, gua lagi ada bisnis sama bos kangkung men. Udah men ya, kemalaman gua mau berangkat men. Ya bos ah. Ayo men. Yo, men. Abang mau bae ngerokin si Omen. Iya, sian gua lihat dia tadi meriangin bae. Ah, kalau saya ngerokin udah saya pakai pacul itu tadi. Itu pogo pakai sendok udah meringis. Awak tuh udah kayak cacang jerami. Kalau saya mah selalu ngerokin, udah tekelet kali. Edin ya? Oh, embung suruh ngerokin dia. Aduh! Kerjain gua lu ya. Gue hebat lu, gua dikerjain. Tonton terus video kami, video asal lucu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Like, comment, dan subscribe. Dan subscribe. Hahaha.